Есышықәса абираҟ амш ҳҳәынҭқарраҿы инарҭбааны иазгәарҭоит. Ҳтәыла иқәынхо зегьы ибзианы ирдыруеит аԥсуа бираҟи агерби агимни ҳмилаҭ рзы ирымоу аҵакы. Абираҟ иамоуп ашәышықәсқәа иргәылсуа аҭоурых, иара аԥҵара ҳмилаҭ иргахьоу аиааира дуқәа иреиуоуп. Аҳәынҭқарратә символика автор Валери Гамгиа илшеит абираҟ аҭагӡара аԥсуаа жәытәнатә инаркны ҳаамҭа аҟынӡа рҭоурых. Дарбанзаалак ауаҩытәыҩса адунеи ишанеиқәырҵаз, дзықәырҵаз аус бзиақәа еиҿикааларц ауп. Ианаҭахха, ижәлар, иԥсадгьыл, иҭоурых аиқәырхара убри ихы ахҭниҵазароуп. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абас еиԥш зыжәлар рҿы зхаҭа, иԥсы шҭаз, збаҟа ҟазҵаз дреиуоуп Валери Гамгиа. Адунеи аҿы иҟоу абираҟқәа рыбжьара ҳбираҟ зегь раасҭа иԥшӡоу 10 ирхыԥхьаӡалоуп. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира иасимволуп. Абираҟ иамҵахырхәаны еибашьра ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иахьа абираҟ автор Валери Гамгиа иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Очамчыра араион анапхгара, ауаажәларра. Иахьа ҳзы акыр зҵазкуа мшуп, аԥсуаа жәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны абираҟ амш. Ари акыр зҵазкуа хҭысуп. Ҳбираҟ шьала икәабо, ҳаҷкәынцәа ршьала икәабо, ашәышықәсқәа ирҭагӡаны, ҳажәлар зызхьаауаз, изызхәыцуаз ахьыԥшымра азаагара аныҟала, абираҟ иаҳхагылоу иахьа ҳсимвол, уи гәалашәага дууп. Аԥсны зхы ақәызҵазгьы, сгәы иаанагоит, аԥеиԥш ду ҳамоуп ҳҳәынҭқарра. Иахьеиԥш абас аҿар аҵагыланы ҳҭоурых пату ақәырҵар, аҳәынҭқарра иҵегьы аизҳара, аманшәалара амҩа иқәлап ҳәа сгәы иаанагоит. Валери Гамгиа дызлиааз Кәтол ақыҭа аҭоурых беиа змоу қыҭоуп. Иара иалиаахьеит Аԥсни анҭыҵи еицырдыруа ауаа. Кәтол аагәадурала ихцәажәоит урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоу ҳҳәынҭқарратә символика автор Валери Гамгиа. Валери Гамгиа дыҟан, дыҟоуп. Ари нахысгьы дҟалоит наӡаӡа ҳАԥсны иҟанаҵы, ҳҿар ирызҳауанаҵы. Иахьа анышә дахьамадоу, дахьиз, дахьааӡаз, иашҭа, иқыҭа гәакьа, абра анышә дамадоуп. Иахьа дызгәалашәа, нас, иахьа абираҟ амш, абри иара автор игәалашәара ҳәа, иара анышә дахьамадоу иааины иҟоу, ари нахысгьы абзиарақәа рзын шәымҩахыҵлааит. Игәалашәара есымша ҳгәаҿы инхалааит, изызҳауа аҿар дырхамышҭааит. Абираҟ акәзар, иара аҳаракыра аҟынтә ирхашәыршәыруеит еснагь згәыӷрақәа адызҳәалоз, зхьыԥшымра хақәиҭу аԥсуа жәлар. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.